iti tunggal pitik ki puso, ada guru-uray ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Ay sos, nabaliktadon ti lubong. Ay, anya tayo ta, pare ande. Ipadlaw mo matlao na yan, akapulyam ni Bonifacio. Anya? Esos, apay man na nakastati bagbagan. Pare Aldrin. Na, kita man tayo ta sangsangwam. Pasig mata na murangan kan, lalabaan. Wah, saan kami na masangon ni Chari kan magmanitirik na na? Aru, kasjay. Wana, kanlab ko ti asawak. Numabalin, jak pagtrabahuin. Uray pare. Madlaw-launay nga under di saya ka. No amin na trabaho ti babae kat sikan ti mang trabaho. Saan mat pare? Saan la masangon ni bakit ko dagiti trabaho na? Paunay kidinaya ti kaadumanan ti labaak. Dalawas samat adi naglaban ni Chari. Ay, yan day. Natararamidam. Kas makita yu tatang. Madamag naglablaba. Trabaho ay ti lalaki da ita. Madingarod ti bagbagi di manugang yu. Nga ta. Pagid ka tatang. Kas laguriguran ka no tirik nana. Oh, pambarlaang day tapno si kadaglaba. Oh, Tatang. di bayak di kalman dito balayaw. Si kamanan di mangin daw kadagiti nanganan yaw. Sa ita, aglablaba kamanan. Kanya nga rod ngay. Oh, sobra launa yan ti kinadungom iti asawang banaw. Ayayat at una ni Chari tatang. Katyak kayat nagtrabaho no kas di ngagsakit. Anya, nakita nga aglablaba manin ni Ande kadagiti arwatin na guriyaw. Wain bakit? Naiyapay anapanan manan di asawa na aya. Ay, masakit ka naw. Anya, Kasta't sa udi anak ta. Sa anak ang mamatay. nalakit bay amon ano naglaba. House, saan na trabaho ti lalaki ti aglaba? Nay, nangibagaken ka. Sadot ka nga bin kay, isuadi mo kayat ti aglaba. Ay, bakit? Ay, saan mo nga uyawan di anak ta? Kasjay ti mayat, taamon na akasyan ti asawa na. Saan akasken ka abados? Nga oray numadit bagbagay, katsyak pailat aglablaba! Kasatan ni Chari? Apalak launay, tasaan amarigatan ni tibiyag na. Nagnamay. Wen, nagnamay. Ngam sana trabaho ti lalaki day jay. Busta, andi lang arudon tinagan ni pare andi. Kas jay pay, awanin Addan nga ikantyaw da, akapututan ni Bonifacio. Ibagada pa'y katngatan, nga iso ti presidente dagiti kamang ti Bonifacio dito'y lugar tayo. Bonifacio nga. Ay, saan ka mawawatan? Ay na, nagkapoy ti pick up mo matan Gina. Saan ka nga ron maawa-awatan? Anya tinagan ni Bonifacio aya. Andres, Anya ti awag kadagiti pakmer ti asawa da. Andres di saya. Nakuha mo. Andres Disaya ni pare Ande. Maibagay launay tinagan na. Andres Bonifacio. Ay Andres Disaya. Nagasat ka unay, Chari. Ta nakasara ka itikas kan manong Andi. Wana, Jenna. Ay eto na kunay ti asawa. Oray anyat ipaubraken kwa na, tumpalin na. Kaskan Andi kumamat ti masarakak alalaki iti biyag ko.
Oy, Jenna balbalagan kan. Di mo padpadasan asulisugan ti asawa. Ha? Ay, saan? Awan apulos iti panunot ko iti dayta nga imbagam. Jak bumdeng amang ngutang iti biyag mo no uligan na. Paunay kan gayam. Nagturod ka kit din ang mangibagat kasta. Ibagbagak lang. Tapno amom ti mapasamak kan ka. No, adda pa naggustom iti asawa. Pare Andi, dagasan kanto inton rabi, di balayaw. Kada papanan tayo, kada pare angkwan. Oh, papanan tayo. Hintay agpalpaliwa. Anya? At na nakita mo kini pare angkwan, anak alaplapsat idinapan kami nag-beer house. Diyak kaya ti umay, pare. Oh, napay mo't pare. Parekot mo ti kwarta. Pare, Jay. Di mo pa kadanagan. Dakam to kani pare ang kwantitaya. Basta umay ka. Among Chari, apalam ka man launay. Anya kumamot ti apalam kanya kat sa anak mo tabak nang. Di panakiasawam kan manong ande. Anya? Agasam dayta. Senyora ka iti balayo. Awan pulos trabahong tati asawam ti mga arami. Ay ayatan nak ni Andy. Iso nga at aramidin na amin nakabailan na tapno maparagsak na. Kan matungpal ti karina kanyak adinak to parigaten. Katipayan nak iti ginawa. Kita mo, friend. Ang mga aglablabos ka man. Kat dumteng ti aldaw nga agbabawi ka iti panaglablabos mo. Anya? Anyaman analabos, dakas ti ibunga na. Kan ibagak keng ka. Ni Andy itati sentro ti saritaan kan pananglais. Anya? Kat dito ti magdadaol iti panunot ti asawam. Ang mga makikinabil pa. Apay, Jenna, anya ngamin dayta? Ti ibagbagada apakmer mo ti asawam. Amay sa nga under di saya. Apay, andi lakay. Sipod simangpet ka. Kasla na kaununag ti pampanunutam. Saan mat bakit? O ala, lutuan man jay si data aginatang ko. Ay nabanugak, iti napanak. Iso nga ano sa man lang iti agluto lakay. Una yan? Siyak man ang ti agluto bakit? Apay, di mo kaya? Saan man? O sige, ang kangarudan. Tainak man yida. Ay napo, nagsakit ibagbagi. Ay, apo, siyak pala ti agluto mat. Idrim work kan nagpakat. Kunana ang mapan agrelax. Kat itatasimang pet. Pambar naman ang tibanlog na. Di magpakin ko na ito na pan nag-relax. Siyak na eh. Sus, Maria kusina may. Nanan, pautangan takman. Anya, umutang ka. Ay kat anyat pangigastuam iti utangam ngay barawk. Basta adda Ada ka di manan gatangan di asawam. Awan, Nay, anong nga rog nga iti utangam? saan yun asaludsutin? Ay, manaw, ti utangam. 3,000 lang nanan. Anya? Ay, nagdakulan. Bayadak tumatlat daras no malakog di daw akal din ko. Sige, kan ka barok, ngam di mo baybayagan abayadan, wain. Wait, Ay, ngam, anya nga agpaiso ay ati pangigastuam. ay basta saan yun nadamagan nanan. Sige, ikandakit din. Andan sa di paspaso nga da Mari Chari. Ni nga rod lakay ko, friend. Apay, napanan na. Ada na pan naginatang iti tiyangge ni Manang Lita nga maging kaita, di mo't nagsupling. Anya? Ay, da isat nagkapwak ijay tiyangge da manang lita. Awan mat ijay ti asawa. Anya? Ala, sa dino nga rodan tinagturturungan na. Payamlatan di asawa. Siguro kat adamot nangawis kan kwa na. Ay, hawan ngam ada pa ipaaramid ko kumaken kwa na. Ay, kat sikan na ati mga ramit. Kapilitan ang agsaga na ti loko.
makauray kanya. Anya? Ay sus, saan mo unay atagabun ti asawam? Taamangan no mauma kat panawan na ka. Una, ngamdyak kayat aliblibasan nak, no adaman papanan na. Kunamat ang nagpakadakan ka itay, nga damapan nakatangan. Wen, kasta timpakada na. Angam, inalilaw naksamot. Isong agsagana laang ng tiloko. Tas sigurado ang makanggag iti sao adi na sayaat. Ay, saan ka nga isursuro, Marichari? Ngamlaglagi pem. Amin analabas, kat dakas. Agpaiso, sumurot kan tumat lang no rabi kada kami, Andi. Wala ta, patasik naman nga agpaisok siya agpalpaliwa pare. Sigurado ang magustom to ti papanan tayo no rabi. O niya, dagasandakan to. Ay, saan? Umayak pala tanda ti balay nyo. Oh, sige. Nasaysaya at paingarod. Insa ka na agpay din at isusurot ko kada kayo pare. Anya? Wen, at kwartak ng umay. Nakababayin mat na palibriyak kada kayo. Mala, sikati maka mo pare. Basta tinapatag, kat makaaliwaksay ka. Tapno, malipatam dagiti problema may tibiyag mo pare. Wen, pare Aldrin. San ka pa kumutan iti pandiling ti asawam? Madiday ta. Bawal ang Andres pare Andi. Gusto ka? Darikat mat nga agpaiso. Ludi man lapulos agaliwaksay mat na tao. Napnapanam, apay nga itakala ang sumangpet. Bakit? Nagawis di may sa akong padreta ta nagpa-birthday. Kat napanak mat Agpaiso? Wen, baring mamati. Kat, apay nga rod, adi ka ng isang pet, iti pangramanak kumamot amakan. Ha? Mabayanak na rin lagi awit si Kamit. Kun may sa awan supot. Mala, awanan ti reklamo, no agpaiso anapan ka iti awis ti maysa kadagiti kumpadreta. Ngam, no sa balilaang kumati na panam, ay talaga kaangat ka. Papanak kumapay mata sa bali bakit hanya kalakit din na yan. Kisman. Sana siyak tilukluk ko ma, Andi. Tanulok ko nak. Makitam no kasano karungsot ti puli ti Gabriela. Kati nga ipuli ti Bonifacio. Saan mo kanya kabutang? Bakit? Anja! Ngati ko nambakay, imutang ni Anda iti kwarta. Ay, lakay. Andat pangigastusan na kano ija inutang na. Di namot imbag ah. Unaw, adaman pagatangatan ni bakit na. Iso nga imutang manain. Sinaludsod ko nga raw. Ay ngam ko na mo itasaan ani bakit na ti makagapo nga imutang. Anya nga raw. Unaw, ada nalimod nga utang na, abayadan na. Ay makapapanak nga ron ije balayda. Tasaludsud ko ma. Ay, may amaw. Tamang agapadan tumanan nga agasawa. Ay, isumot ka ti kunak. Ang akuray ka. Kanon to ti panang bayad jay baruta ti inutang na. Bayadan nanto ka na adagaw sa paman amalako na dagi jay dua akalding na lakay. Napanan nga taday jay nga andi. Kunana, mapanlaang agpalpa dito ruwan. Awan mo tinasumrag. Addan samot ilimlimod ang tiyasawa. Sana mapalin. Tinasayaan. Inak ijay ayan da katugkangak. Siguro, ijay tinaturong na. Nagmayad lagi din agpaison timayan tayo pare. Naktupay ang magustuhan pare. Wow, nagpintas na dya. Isot kong kunakin ka pare. Suso, oo, nakinapudpudawnan pare. No kahit mo, ay bakta i-table mo. Ay, saan? Diyak kayat. Nya? Tapay adi mo kayat. Idinto ta permit ipanang dayaw mo iti pintas na. Pare, diyak kayat aliputan ti asawak.
Nya? Kat anyalat serbinan nga imay ka ditoy. No di mo matkayat ni mangitibol pare. May kalagbuya. May kalagbuyan nga uminom ka. Pare. Saan nga amo ni bakit mo nga imay tayo ditoy? Kat nawaya ka ang mga ramid itikay kayat mo. Pare, sanak man nga iduron nga agbasol. Sus! Ura na barte ka, kamok pailat nasayaat, pare. Kaya ka lang. Mala, saan man langan. Han ka napilitan o di mo kayat. Talaga asa balik ka pare. Napudno ka o na iti asawam. Ay, ayaw unay ti asawak, pare. Iso ajak kaya taliputan, pare. Anya, awan di asawak nanang? Awan mait. Saan pangem imay sipod ng rabi Napanan na nga rudan. Kasmut la nagpukaw nga asukan? Saan aya nagpakadakin ka? Saan nanang? Itay awisag amang rabi kunana nalpasen. Kit kunana amapan agpalpa iti arubayan. Iti dinalpasa ko namangan. Rimwarak amang kita ken kuana. Awan mo ti arubayan min. Ay naglukaw. Katnap-napanan na nga rudan. Aguray ka. Imutang kanyak itay bigat iti kwarta. Anya? Saan ko nga mo ti utang nakada kayo ananang? Ay, anya, tiamok man kat sikatin ang ibaon nga may imutang. Ay, saan nanang? Mano ti inutang na? 3,000. Anya? Ano na kano di inutang na nanang? Anya, tiamok man kat sikatin ang ibaon nga may imutang. Anya? Ay, saan nang? Mano ti inutang na? 3,000. Anya? Ano na kumanga di inutang na nanang? Di na mo't imbaga no anyat pangigatangan na wino pangigastuan na. Ay. Sabalinsan tinasurutan di anak yun nanang. At dansamot babainan. Anya, ay sana marami ti mangisukat ken ka. Tsak mapakawan no liputan nak ni Andi nanang. Saan nga tamo ta anak ko? Ano na nga rod jay kwarta nga inutang na kada kayo. No awan babae na. Ay, day tanti dya kamaw. Ta di na mo't imbaga ako nak. No anya ti pangigastuan na. Gubatak lakit din umaduk. Talak nga da babae na nanang. Ay, agtanang ka kumamot ha? Kasaritam anasayaat. Pinadakkel may anasayaat ni Anday. Kat amaw ka di na maramid ti kasta. Nasaya at laeng no kasta nanang. Kan nakita mo, nakan-anos di asawam. Trabaho namin. Trigam tirinay di balayaw. Ay ayatun nakalaunay ni Anday. Taultimo dagiti trabahom kumakas asawa babae kat araramidin na. Saan ka di apudno ti kunak, tsari anak? Isuasaan mo kumamit. Apagatapan iti dakas di asawam. Nanang? Malaksaid no. Nauman iti araramidam kat agribuilding tinakem na. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumarunungan kami patangatang. Daw makapanunot man iti dakas di anak ta. Adabasol ni Chari. Wanmat, agasumot ti pampamayan na iti asawa na. Mabambandog ijay talon ken bangkag. Hinton sumangpet. Ni pailaan di mo ti aglutaw. Ay, day tamot tirigat na ita. Kapiklan asa daw ni Chari. Biyagbak nang dambuna. Day tamot ti pilawak ijay manugang talakay. Berber nga sanda pa yan iti Andres wano Bonifacio ti anak mo. Ta under di sayang araw. Ay, nagluko dan. Idakes na. Ket ang mga dumasuron. Ket agpagunggan. Ay, saan mo't kumamot dun Saan nga adayo ang mapasamak ti pagamam ka nga aramidan ni Anday. No isaw ti mauma.
ang mga no panawan na ti asawa na, puno makabil na. Pare Aldrin. Nagkakawit yun. Nabarte ka kon. Ang damdama, pare. Uminom tayo, pay. Saan ba lang, nagsira. Awan pa lang, closing tayo. Hanggang mga nukawad na ko ni bakit ko. No, marabyan ako na eh. Nga agawit iti balay. Di mo na pampanunutan dyan asawa, pare, no? Adda tayo ditoy. O niya, mangala ko iti-table mo at chicks. Saan pare na saan niya kahit makonsensya kita asawa ko no. Anda sa kluta ka sa balay pa ba? Unay kan, pare. Napudno ka unay iti asawa. Kasta nga tamat ti kinapudno kan ni bakat mo. Ano pare? Ay ayatin na ko na ni Chare. Kat mayat anya ko ma. Nuliputan mo't sagpaminsan ni bakat mo. Di namot mo. Are, nakalabas ulit ti Diyos ti bagbagam. Uy, di mo maniram-raman ti Diyos, no? Adda tayo dito, pare. Tasumgara ka makangkangag. Kabutan mo mabasol na kita bagbagam. Iswa sumgar ka ko na mamakangag, pare. Sayang. Kurso na ito nakapaymot nga Rodjek. Kung kunakan pinta sa balasang. Oray, no nabarte ka. Kung tamok matidakas ka na sayad, pare. Iswa, saan na ko muna sulisugan nga agbasol? Lawan madlaangan. Ang mga agre-reta pa'y. Ala, one round pa nga Rod. Dandanin ti closing time. Agsagana laangan dayjay nga andi nanang. Nupod no ti atap ko nga adda babae na ay gubatak. Ay, anak, awan ti nasaya at aturong ti saritaan nyo adwa. No ti may sakada kayaw kat agpungpung taw. Takasano ajak agpungtot? 3,000 ti kunayo nga inutang na kada kayo nanang sana ya? Wait, ti amok nga minidea kat no si katinang ibaon nga umay umutang. Saan ko nga imbabaon? Ngay, kat di na matimbag Talaga sa palin sa tinasumok ti anak yun nanang. Ay na, di mo ko maatapon nga da babae na. Tama kadadaan lang day tayo ti linangan nyo adwa. Tay ko na ako nanang. Jak mapakawan no lipliputan nak ti anak yun. Bumtak ti gubat. No adda aramid jay anak yun nanang. Ay, saan mo't nga ta? Anya ko mga rutin ang igastuan na ija inutang na kada kayo nanang. Ay, sumangpet lang ijay balaya sa bali ti payod na. Ay, karamutak nanang. Ay, saan mo nga apaan? Pagsaritaan nyo anasaya at no anyaman ti nakaisungsungan na. Sanak ang makatiptipul nanang no siyak ti malukloko. Takayat nakbutla ang akad-kadwaan, Chena. Mabuting ka? Nagmaymay sa amaturog dito'y balayo? Talaga mabuting at kasaan ka naruham. No sa di, no kat ngamin napananan di asawa. Adalakit di babae na. Amang ano saan lang nga may sa Chena. Ay sus, saan ka kumaagatap iti saan anasaya at iti asawa mare? Kahit inanano na nga rod nga jay kwarta nga inutang na ni nanang. No saan na nga into di babae na. Ay sus, unay katdaytan nga atap mo iti asawa. Sumangpat tulaan. Makita na noon niya ti aramidag ken ko na. Panak na kampay nga umuna Ang mga no damat naskan unay anang usaran na. Saan asyak tilukluk kuna ko nakmanan. Amom Chari, awan na saya at nga ibunga na ti agat ataplatan. Masapul nga dapam managnag mo, sakbay akagang. Ay, basta! Ay, Amom Chari, friend,
ti panagtalag kat katukad ni Ayat. Ay, jak nakaturog, tapampanunutag janak taguryo. Bay amlat ta jay anak ta. Sigurado lakit day nga apaan ni Chari, apaman asumang pati jabalayda. Makaamon lalaki jay anak ta. So nga awan pagdanagam. Lakay, anyakit din nga awan. Mumutan, tay manugang mo puliti tigray. Amok. Kumtirigat na nututupan ni Anday kat makabil na ti asawa na. Ay, dahit ako matisaan ng aramidan. Ay, saan mo ama ibagaday ta? Nang runa no na uman iti kasi nga ugali ti asawa na. No, apay nga minakas jay ni Chari. Kaya't nangarod nga anderan ni Anday. Ay, kat numaditi kas jay. Ay, awan makunakon iti anos di anak ta. Ay, dagi jay tinapagad bakay. No iso dati makapung taon ay saus. Gubat! Talaga gaya man naragasak dito yung mamaya niya pare. Aldrin, busta. O di, sumurot kantumanan no may kami pare. Niya. May mayat tupay kumano. Kaya't mo kumatimang table. Jakay pare, mabutengak. Kumamot ti kabutang mo. Ano, bakit mo ti kamak mo pare? Saan pare, saan? Sino nga rod? Yeah, kabuteng ko di mangitable tamangan jiyak matipulan tirik nakit. Anyat pagdanagam ko nga. Diin kayo iti VIP room. Kabuteng ko nga ron ti sakit akong unada pare. Rikoy, binulan, ti pan naka-check up daga ti babae dito. Iso nga awan pagdanagam. 100% nga awan maalam asakit kadakwada. Pangasim pare Aldrin na. Sa nakasulisugan namang lipot iti asawa. Ay ayat ko na ni Chari. Jakat ang ulitam ti ayat ko king kwa na mawatam na. Pare. Ay, papanab anak kasapsapa bakit? Ay, hinakitibalay ti anak ta. Nagsapan. Unaw, inka makikapay. Ay, nag-agrifere, nukas pangarigan ta pabutaken ni Chari, ti guba. Anya, Ay, jak malipatan jay kunat ti manugang tayo dirabi ay. anyat kinunanakin kaya. No adda ka no sa bali nga angot di asawa na asumangpot ijay baleda, kat pabutaken na kanu ti gubat abasi. Anya, Way, iswa sa pagtimapan, tayo nakaganawan nukas pangarigan. ay na, bakit tila dandanag mo aya? Ay, jak nakaturog idirabi, anang panpanunot ti sitwasyon dadwa. Aglawagan. Namdimot na sumangpatan ti asawa ka. Agsaga na ti loko. Impagta na sapa ni Jenna ang nagawid. Awan mga nawa kanya. Mo lalayaw ngaya. Agpukaw-pukaw. Ni Andi. Agbayan. Sunday tagkanta-kanta di tarwar. Adaywan na. Tapno agtal na to erik na. Kundi kanta ti awanan pain. Bakal! Good morning! Lukat ang mantri na wa! Na, tanabartek pa'y gayang. Bakal! Kalawat ka ita. Good morning, Bakal! Abay, tinong banak, bakit? Napanam? Opay na ita ka lang nga sumangpet, ha? Anya tara na bidyo mo bakit apay nga sa'yo pa na uno mailiw ka kanya ka Nambarakon!
Ikapay nga ron nga, sayo-sayo ba na ka? Ano, ha? Gaputan no adda pay ud mo nga agat babae. Ha? Uy daw kanyak, talaga akaramutan ka. Awan, mangot mo kanya kung namasayop mo agat babae. Bakit? Agat-ara ka ta. Nabarte ka nga ron. Talaga nga awan babae? Awan, cross my heart. Yak marami ti mangguribot king ka. Bakit niya ka? Naginumam nga rod. Iti piraso ayak mo. Diyan daldring ko na ko. Kunak tupay kat anapan kay iti pagiinuman nga adot babae na! Nay ko, karamot na. Sumatin ka! Naisal, di pa nang iduron mo kanya? Ganabang marag ko na mula sino ka lampang? Umpang ko nam kanya! Babae, hoy! Di nakman pagbalinan nga Andres Wino under di saya, Anya? Nakaldrin, nakabasol kan. Oh, abay. Nagapa ka no da Chari kan Andy, kaput pa nagpatpat nagyo iti beer house. Ay, nakamam. Anda na kay baka kanya. Uwan, nagpeso. Nang i-table iti babae ni Andy. Saan? Di na kayat. Imposible. Balay ti sulisog dyan na pananyo. Sa dinang i-table? Saan ko naklangaro din? Ay, jak lamamati ang natirad na tirik na. Di na kanu kayat amarakrak ti Karina iti asawa na. Ay, sa anak ka mamati iti daytang ibagbagam. Awan mabalin ko no di ka mamati. Ngem agpeso. Awan inaramid ni Ande amay kontra iti asawa na. Imbay lang nagbuya ken naginom. Ay, nang rugin tinakaro arireyo iti asawam. Awan matingay naramid ko. Saan na naginom ka, nagbuya lang iti siyaw, tatang. Basta ka day. Nagpalpaliwak mi lang matan. Narigat matan no, trabaho latan. Mala, saan ka mababalaw iti dayta? Amoy mo tinigrigat ko. Nung kabutay ayat di asawa. Ara-aramidag amin nakabalak amang ipaaiking kwa na iti amin. Uray, saan ko marumbang? Nang runa ti pakaibabainan. Wino pakaibabaan ti dayo ko. Iso ano ko na nang agsina kamay? Sige Sina no sina? Uray katawan anak may. Anya? Nakita yung mga no kasano ti panang ipatig ko iti asawak. Ay ngam, nagnanayon nga derna. Ay, saan mo't nga tana mabalin na? Sa balay na saritaan day na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anbon ababalawan jay anak mo. Adamat rason na no mabinsan kay. Anya rason may? Nakita ti pan nakaisaltak ni Chari ti panangiduron ni Andikin ko na. Kasano adi na aramidan kano tikas jay ket karamutan na meten ti asawa na. Gusto aya tikas jay may. Nay, kano masurun nga raw tapi manaw adi nagpakada. No agpakada, palubusan nga raw di Chari alaman. O katapay nga minanas kan amapan itikas jay alugar ngay. Na ikuyog kano nga rod, anyakan sa. Na, no siya. Aramidak matikas iti inaramid ni Chari. Oras nga aramid matikas jay guriyaw. Apay, inaramid ko kadikin katikas jay, ha? Sabali dagiti agasawa, sabali mo't kadata. Ang himno inandar di saya nakngatabor siya. Ay, jak lamawn. Ang mga no idi pailaan kad nagsinatan. Anya? Sorry na bakit? Sorry tarupang. Aging kita.
Nasakit pa lang ti patong ko anay salta. Sorry karamutan nakmut ngamin. Umadayo ka. Di na kasikyan. San ka ngagdanag? Sana na maulit. Talaga saanan? Gaputa ag sinatan. Ay, anya? Gaputa feeling ko. Saan ako na may sa tibyak mo? Saan abagay kadatanday ta kanta apat patukaram itay? Anya? Anya nga rin ti may bagay akanta kadata. Bakit? Tukso! Ti may bagay na kanta kadata! Anya? Bakit mamati ka kanya? Sana ka nasuliso, giti na pa na. Imposible. Di ka kaya't akaibdain ton rabi. Tabay mo. Ha? Amok ayan na nakaalakat sakit iday. Ay sus. Unay kaday ta na panagat atabon. Kat no namitlo akpay na nagdigos. Uray, basta karimon ka. Gapo iti naramid mo. Ken, inkagrubwat. Adda papananta. Ay, papananta ba kayo? Ipa-check up ka. Taamangan ket din no nakaalakan iti sakit mo iti napanam. Ay, bakit? Namin anon ngayong bagakin ka, jak na soliso. Ay, basta ipa-check up ka. Jak kaya, tawan mo tinaramid ko amadi. Naginom ka nagbuyak lang mo. Kasi lang tinaramid ko itinapanan mi. Pwes, no saan mo kaya? Saan ta nga agkaida iti numano arabii? Anya? That's a deal. Take it or leave it. Mawatam! Di, so ano isot kayat mo? At dangarod maramidak, di maturo ka kiti kalapaw iji bangkag. Anya? And that's final, whether you like it or not. Aw, kumusta nga tanda kita agasawa lakay? Nakitak mo't ni Anday anapan ijay talon da. Ay, iso At danadlaw ko kinkwana. Anya, adama ng dunger iti ropa na, gapukin tsare. Saan? Awan samad. Kaslamagmag na apabitay. Anya? Wen, inapangata ni Chari Ay, nalabos mo't ngamin timanugang ta. Tetangarod ka. Ay, ngamin. Sobra mo't ti anos di anak mon. Abuson na mo't una yan. Nayapuaya. Nasayaat mo't. Taimpakita na mo't ti uyong na. Ti kinarkaramutan ni Chari. Kat indoron na abulon natin na isaltag. Ay, alakat, barang maurnos damot lang ti bagbagida. As itinakunak. Saan nga aglablabos ni Chari? Taamang nga numauma ni Anday. Kat panawan da. Anya? Nang runa kat awan anak da. Pinanaknakan ni Aldrin nga awan tin table di asawang babae gayang. Diyak mamati, friend. Kan narigat nga agmaumaw tigurak kiti asawa. Ay ayatan nakakanuunay di asawam. Idi. Ngamita, saanan? Anyat pagkuna Saan ko mananapan iti balay a pagpalpaliwaan? No napudno pa'y lakanyak kas asawa na. Di matla panunot mo timang sabsabidong iti langan-langan nyo nga gasawa. Pagurak unay di inaramid na, friend. Ngala, awan ti mabalin ko no di mo kayat ti dumngag kadagiti pamagbagamikin ka. Ngamday to'y ti laglagi pam. Ti pamakawan mo ti mangurnos matlaan kada kayo nga gasawa. Jenna. Kan panunutam. Nalakalaang ti panangisina na ken ka no mauma. Anya? Laglagi pam, nga awan pa'y anak yo. Idin to taliman atawin yo nga gasawa. Kaadwan na alalaki ti agtarigagay a makaputo. Kat no saan kayo nga aganak? Ay sus, no saan mo asay-sayatan ni Andy? Nang runa kat nataermat. Ay, amang ano, isukat nakakidni nga agpaiso iti taga night lang. Mga sawa ka mga minon Tapno maidjam mo ti agkarapan iti balay pagpalpaliwan. Ay mayat ti barona na. Tamaramid ko amin na kay kayat ko. Awan agunget. Wen, ngem ka sa naon ti masakbayam no kasta kalatan. Nana. Ay,
Jay, may mayat mo't lang no mga asawa ka. Awan nga rod mayat kanyak. Ay, isagdong mo nga min dagiti bisyo ma. Asino nga iti mayatkin ka no kasta ka? Awan panggap ko ang mga asawa sa mga no isinak matla adagos. Ah, anya? Nukas matlang iti manugang yo, ti maasawak. Ay, saanan. Madusag punto pa'y lakit din nukas iti pampamayan na ni Chari kananday. Na? San ko lakit nga ipalubos nga anderanak ti maasawak. Isoblik ka na nang na dinauras. Ay, una yan. Nanabur siya. Kakaskan Andres ay ande nga nakyaw. Sobra ti anos na iti asawa na nga uray pagbalbalin nga under di saya ken babaunen. Apay ngay. Awan matan jay dua akal dingmi dito'y apon da. Nakalusot ko na kumang... imposible. Mare, kasla da birbiro ka ma. Dagi jay nga rod kalding mi, friend. Awan da matan dito'y apon da. Ay, talagang awandan ah. Tanasabat ko jay nangukod ka dagiti kalding yaw. Anya? Tinakaw da lakit di dagiti kalding mi, mare? Ay, saan? Gamkid day, inla ko kano ti asawa mong dagiti kalding yaw. Anya? Ti amok man kat nagtulagan yung ado ti panakaila ko dagiti kalding yaw. Ay, saan, mare? Ay, ti salbagnan. Sigurado nga itid na lakit di iti babae na tinaglakwan na, mare. Ay, saan ka kumagatap ti dakas iti asawam, mare? Aglalokot di ka pa'y nakasarita ti asawam. Ay, amuklatan. Ti babae na lakit di ti makagapo. Nuapay ngayon lako na dagiti kalding me. Di naman lang pagbagakanyak. Iswadyak bumda nga manggubat manin kan kwa na. Apaman ngagsango kami. Ti salbag na day alalakin. Awan pa'y ngaging kaita. Sigurado lakit di ang nagpapastaman na ni ti babae na. Mare! Ni pare ande, anda ka de? He? May sakamat? Song-song? Ha? Ni, apa yung kasta ti saom kanyak mare? Saan ka man nga gindidiam mo? Sika ti mang durdurog iti asawak Aldrin. Tapno surutin na ti kilo adalan kat ang sino ti dalan mi adwa. Ha? Ay, saan mare? Apay nga rot aber-bero ka manan ti asawak aber. Adda ko mapangawisakin kwa na mare. Awis manan nga in kay agbabae. Anya? Awan dito'y balay ni kumpadre. Napanan iti babae na. Isu nga in kamatan iti babaem. Unay mo't day ta sa omon mare. Tasan ka ding agpaiso ti kunak? Babaero kayo adwa iti asawak. Ket sika ti mangisungsungsong ken kuana. Nukas tamlaeng. San nga dayo nga isukat na ka ti asawam? Makita? Agyaman ka tanasingpet ti asawam. No sa bali lang ata. Ay, nabayagan na pinanawan na ka. Tan anderem niyan de. Isus, marichari aya. Ulitek. Nasingpet ti asawam. Lab na ka kanuunay. Ngem no masubram ti kastangar aramidem. Saan nga adayo amaawanan ka iti asawa? Anya? Ibagakken ka. Ti panagtalag. Ket katukad ti ayat. Dula amin. Nukasken kala siguro ti maasawak. Ay, awan pa'y makalawas nagsina kami. Anya? Ang nagasat ka. Tanaanos ni Andres ay ande. Ang saan kang agbalbalew, Doña Chare. Kas na kuna. Saan nga adayo amawanan kay tinaanos. Ken managayat nga asawa. Naglukon nga Aldrin dayjay. Tsak magustuhan ti tabas ti panagtiltila na. Anya talawan? Anya nga isina? Sus! Ay ayaten naklaunay ni Andy.
Di na maaramid kanyak ti impaga ni Aldrin. Ayan nga tanday nga Andres, Andi. Tinalaing alalaki. Sumangpit tulaang tamakita na ako na. Agsinukat kamin itinagan no jak apaan. Ni Aldrin ijay balay. Ada impulong na kanyak. Anya timpulong na kada kayong tatang. May panggap, itidakas nga atap mo iti asawa. Nga isot poon, ti pag-imunam iti angin. Ti salpag na tiyayan nga Aldrin. Naglaing da nga agaramid iti madi iti asawa. Adapay ganas na nga agipulong. Tidakas nga atap mo iti asawa, tin-inot amang rakrak iti napintas alangan-langan nyo adwa. Asino kumati asawa adi makapungtut? Iti pa nakaamuna anapan nag-beer house ti asawa na alaman? Ay kat impanaknakmat ni Aldrin. Asaan asim maklot iti babae di asawam. Saan ka mamati tatang? Ay, Ket ti may sapay apagpungtutak unay tatang. ay, Inla ko na jay dua akalding mi adi naman laing bagbaga kanyak. anya. Siguro kat mailiw manan iti babae na. Iso nga inkurimwid na nga inla ko dagiti tarakan mi akalding tatang. Ay, naglukaw. Abay, andyan ti pangusaran na iti naglakwan na. Saan ko nga mo tatang? Numamuak lang nga intad na iti babae na. Nasaysaya at langan nga sina kami iti anakyo. Anya. Day na di panggandang ko tatang. Awan makaipawil kanya. No inaramid naman bilang ti atap mau. Adamad labasol mo, tsare. Anya tatang? Nauma siguron iti panangan under disayam kenkwana. Ay, Anya? Aldrin, ada ka di man na nagtulagan nyo pagnayo ka ni Andy? Awan, apay ka de. Gabutan na ibaga kanyak ni Tata Guryo. Panapan ka ije balay da. Nagpungpungtot man ni Chari. Ay, babasulan naklata. Nasyak tinang isungsong iti asawa na. Tasaan ka de ngagpaiso? Naatap launay. Kanuray ko man agpaiso dagiti atap na. Saan mo't nga rod? Aldrin, Napanaknaka ako no kasano ti kinapudno ni Andy iti asawa na. Iso nga ibagam to iti gayam mo nga isardeng nanti mangat atap ken Andy nga adda babae na. Ay tanusan nga agbalbaliw ni Chare. Ay amangan no ipaypayso ni Andy ti atap ti asawa na kat isukat da. anya? Nang runa iti panangan under na jitao. Day talaang Uray kasano kaanos ken kinasayat jay tao no mapunwan. Ay amangan no isukat da. Binagbaga akmatan ni Chari. Adi na unay under nila kay na. Amok man, takas day ti ugali na. Siyak timang panagnag. Ken uray ni pare angkwan. Talaga asan mi anapilit ni Andy amang table iti babae. Maudi ko man day panangawis yu jay tao nga mapan iti kasta lugar. Uray san mi ngawisan. No isunton ti mangawis. Anya nga ro ti maramidan me. Ala, biag da day ta. Makaamuda amang sulbar iti parikot da. Ikatwan Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. At to inti pagbayad ko, iti dati inutang ko kada kayo. Agyaman na ka na. Aguray ka. Nangalam na iti daytaw. Ay, lago ka ti dua kalding mi. Amo ka di ti asawam. Nagtulagan nyo ka di mo laag nga ilako yaw dagiti tarakan nyo akalday. Saan? Naskan ka di pa'y ayang ibagaking kwa na. Idin to ta siyak mo ti mangisaksaka di ti biyag mi. Day, saan nga umno ti naramid mo baraw?
Noan niya ti adang, wano plano ti may sakata kayo. Kerumba nga pagtulagan niyo. Tapno awan ti tumaod arire. Ako na nang. Saan kayo madanagan? Sakto ti makamu iti asawak. Sigurado lakit day. Apaan nakamanan jay asawa mapamana sumangpit kay jay balayaw anak ko. Gaputa madi manan tinaramid mo. Nasaya at simangpit kan na laing alalaki. Ni apay akas la rumrumsik da kita matamba kahit. Nga puta gumay gayub-gab ti pungtot ko ken ka! Susapaw. Ay, apay nagtungpa ka. Naggapu ka manan iti babaem! Awan babae. Apay akas taman ti ata mo niya. San mo nga ilibak nga awan babaem? Sa lawasaw ka! Anya? Ngawan babaem! Apay nga rungin lakom dagiti kalding tayo! Ay, kuha baka... Sige! Panagnagam nga awan babaem ita! Ay. Itid mo kanyak dyan naglakwam iti kalding! Ha? Kuha? Ay, Saan ka nga tunganga akas na? Kaunti mong tabulsam! Katitid mo kanyak dyan naglakwam! awanan baka? Anya? Awanan? Huwag. Naibusan? Makita? Kung nagtupay kat nga da babaem, loko! Ay! Ibatanak bakit? Ibatanak, masika. Nangipanam iti naglakwam iti kaldeng! Nangipanam! Kwa! Ibatanak, no di mo kahit aparaman ka. Maglablamas kan! Bingkawan na ka! May turod na ko na abugkawan! Gapo! Taglablabas kan, mawatam! Gapo! Tadan babaem! Tanong awan! Nang tidam ko mga itinaglakwam iti kalding ta! Ninanang tinang-tidak! Anya? Apa ngayon mo kininanang? Pinagbayad ko iti 3,000 pesos ang inutang ko kung kuana. Anya? Anya? Iba kampay ngintid ko iti babae? Anya nga ron tinangigastusam iti inutang mo kaninanang? Wes, tapno mamingkakan anya, ginastos ko iti nightclub. Anya? At apa ibagam? Kapuwa kiti balayon, saan ka nung mo ni bakit mo tayan mo? Sana ka nagpakada. Ada na kay baga kanyak nga imay kakano dito bangkag mo. Wan pare, nabaybay akong tiraip ko kung nagitimulak ka natin. Madlaw nga raw. Maglangan nata sana binaybayan na namin pinsan ni tatang. Kasano, anabaybay kat si kamot amin ang tiyagtrabaho iji balayo. Ungarad. Gusto tinaramid mo ako na ni Jenna kanyak. Ipakitam kan bakit mo. Asikat ti lalaki. Adi rumbang pakmer na ka. Ay ayatek ti asawa pare Aldrin. Numabalingkat saan ko nga ipaayan iti pagsakitan tinakam na. Maawatak. Kandayawon ka iti dayta. Ngam aglablabas mo't nga ruden. Dito yak pa lang nagpalabas iti oras pare. Ikat mo na. Agawid ako nagbaot ti ulok. Ngam numasadot ako na agawid. Ito orog kung dito yak kalapaw ko. Oray ka tadamot ti kaman kan puwang ko dito eh. Day di kalapaw na, di bangkag na. Unay mo't ngaminan ni Chari. Mawatak mo't kit di. Taure asino siguro kat agluksaw no mailako ti tarakanda adi ammo ti asawa na. Isungaron. Ngam nalapos mo't ni Chari. Agpatinggamot ti anos kat. Gusto ka. Kanayon ko nga ibagaday takan kwa na. Ket no saan ngagbalbaliw ni Chari kunakmanan ang mga numakapanunot ni Ande amang isukat ken kwa na. Anya? Nang runa kat nagado ti agkakapintas ijay club. Kat, nakaturog ka kadeng. Saan pa? Di nak man nga ro talikodan sang wendak nga makikit agkapungan taman laan. Diyak kaya? Apa ya di mo kaya? Idin to ta sana po na nakainom.
Agore ka man ta. Upanat cellphone ko ta denggan ta timsong. Tabarang no mapalok neng ko tabi mato na pusom. Kat mapakawan nak madlaan. San mo ngay patukar? Rabiin. Sana bali No manggag mo ti kay papanan da yakan ta. Saan na nanas ka ni? Tawan tumutla ang ti mama ay ti minsahi da akan taken ka. Ay, ada pa ka? Tasiksi ka lang mo, di babae, di piyag ko. Sanak man abulaan akastaan di. Haman, uray manupay babae ti mang sulisog kanya. Kada sandak to magarkari. Tasika lang ti biyag, ti piyag ko. Agpaiso? Wang, so, please mo na nasanggun na ko, ma'am. Di na ko matalikodan, Sige man langan. Maday ta. Si mango akong ken ka. Pakawanan na. No, at daman nagitisan mo akinayat ni nararamit ko. Sige. Pakawanan ka. Ngam. Di mo to kuman ulitin na lakay. Uy, fix man, cross my heart. Kiss nga rin na. Ay nalakay. Ada nakapimpinta sa dama garumbang unay abamuam. Hanya day ta. Nagkapyan, dagiti agasawa. Ha? Agpaisaw. Uwan, Nakamam. nakasaritak jaya nagta. Kat isaw, tinangibaga. Ay, nagsaya at nukas na. Di awan nga rodan ti parikot kadakwada adwa. Uwan, kat ay na, uray lamang isges ti isum ni Anday. Anang ipadpadamag kanya kita ay. Nagkapyadan ni ti asawa na. Ito na yung pinakandak nagpaiso ti asawa kong kaslados-dosaan nak. Agkasam rin na. Naggato apalabaan na kanya. Nabusta sa anak pa yan. Nagsarding manipod di tayo bigat. Nakay. Dagito ito pa'y tilabaang. Kat narugit daw na yun, Sos! Ultimo nisnis! Palabaan pa yung kanya. Kanya nga ron. Aganos ka, Tanabay agadi ka naglaba. Pa'y nga na di ka naglablaba. Hindi nakapata. Sikat kayat kong aglaba. Iso adi ka nagreklamo. Uray ka pinakawan kamutan. Itinagbasulam, sanaya. Unang baka mabisina kung pag merinda na kumamatadyak pa'y namigat. Ay, madamdaman ton. Intun malpas mo amin nun nga imbagak ng aramidam. Kanya. Dakay humot gayam tatang. Da ko maibaga kiti anak ko. Baliwan yung tulangan ti umay tatang. Taado ti araramidan ni Andy. Anya, Pinaglabak kani aginaw tupay. sika ti akin trabaho ka dagiti imbagam nga aramidan di asawam. Tatang, Imbes at ripatwad na dagiti mulayo iti bangkagyaw. Gam sa balibot tanti ipapaaramid mo kan ko ana. tang, biyag mi da itoy. Baybayan da kami kuma. Panan ka ni Andy. Kunak man no da dito aglablaba. Awan mo tan. Na, saan na pa'y analpas alin na ba ang dagitoy kan? Saan pa'y nagpalaybay? Apo, naglibas man nun ti sinalbag na jay lalaki. Napanan na nga tan. Nay, Nanang. naapay nga da ka dito. Nadana, langam ti ang kakapsot. Anda mamirinda rito. Uray kilaban. Sa anak pa'y anamigat. Anya? Bigbigat pinaglaban ako niya manugang yun. Ha? Kalpasan na di nakpay pagmeriendaan. Tada? Hanggang nga iti. Saan ko amalpas ka no ti paparamid na. Na? Naglukaw?
Mabisina ka talaga, nanang. At daluklukaw at talaga di asawam. At ako maibagakin ka, iso nga ibayak ita. Kunanaasan ka kano asingaan. Tatang, Ala, nasaya at tapimanaw ka ijay. mabisina ka ron. Nagkakapsutak pa na. Kunak no nagkinaawatan kayon. Anasaya at ang tilin ng inyaw. Kasta amat yamok ngam dos-dosaan nakmat. Anya, Saan ko lang kami nakayat nga, agnanayon ti apa mi kay. Iso nga oray, madmadilat na tirik na. Ay, agpakumbabaklat ah. Kasti mamutan tinaramid na kanyak. Patayin na kitibisi. Si kamat kayam ti masabat ko, Chari. Papanam? Ay, ijay man balay da katugangak. Maray, Apay? sapsapulok ni Andres Anday. Awan. Kasla nalabsak itay anak katugaw iti sango ti balayda. Kaslamat. Aging ingat. Anya? Ay, sinalpag na dyan na taon. Naglibas man eh. Sana pa yan alpas. Ti palablabakin ko na. Anya? Dakat, ado ti palablabakin ko na. Ado pa'y tinawan na. Anya? Ano gusto? Di na nauray ti panang pameriendakin ko na kuma. Ay, mabisingkit nga tan Bagakmatkin ko na mare. Alipasin na pa idagiti papaaramid ko. Sakbay ngag merienda. Isumat lagaya ma. Makita na dayjay. Friend, tanang laeng. Amangan no iti sumarunukat saan mon amabirukan nila kay mo. Tapi manawan nga dakadwana. awan na saya at pagtungpalan dagiti agasawa nukas jay dalaay. Naku namon. Maumaakbet tayo namang bagbagay jay manugang mo. Ang mawalat ta. San latta ngagbalbale, wow. Awan tungpal na. No di agsina da no maamamimpinsan jay anak mo. Tikunam kigday. Amangan waramidin nanti bagbaga idin ni Chare nga adda babae na ijay club. Ay, saan nga dayaw ang mapasamak day tabakay? Baso na mula nga no mapasama ti kasta. Wen, iso, ti mangidordoro ni di asawa na nga agaramid iti maikaniwas. Ayan ka di tinalaing nga anak yun, nanang. Ay, kapampanaw na. Talaga nga awanan pa inday dyan anak yun. Linibasan nakmanan. May hinangan, tamabisin ka na. Nagamsaan mo mo, tapakanan. Anya? Nagpulong manan? Ay, nalabos sa mo ta, hindi pampamay ang biti asawa, Chare. Imbagak matkin ko na nanang. Alipasin na pa iti papaaramid ko. Sakbay nga agmerienda. Pagtrabaho ang iti ustaw. Palabaam kas kada paginawa masika ko matirumbang nga mga ramid. Kalpasan na, saan mo pa yapakanan? Awanan, may bagami pa. Nukas tamlang. Makaambo kayaw, nitibiyag yaw. San may akong sintiran, ti anak may. Angam, masyan kami laang, iti aramidam. Pagbalinong mo tinatagabaw, ti anak may. Patayam, iti bisain. San may, ngay palubo sa kasta, ti mapasamak. Wano pagbanagan na, ha? Kay, panagkunak, nukas tamot laang, nga pagbalinong mabadan, ti anak may. Saan kami at umubngar? No ibaga na nga agsina kayaw nang runa kat awan na nakyaw. Anya? Ay, no sa bali lang nga lalaki na anday. Nabayagan, pinanawan ka nin sukat na ka.
Nanang, ibagbagak, ti posible ang mapasama. Kahit nukas tantuman bilang, awan taon ti pampamasulam. Taimpay mi amin kin ka, ti patigmaan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga, nga awad manak-nakam tay manugang mau. Ha? Nagkapsaw ti utak ng araw. Saan na makaaw-awat? Ang nga rodan di anday. Ay, hindi ka mau. Ang pimanaw, apaman, anak kapalpa. Napanan na nga ta. Intuloy natin naglaba. Ay, hindi ka mo lakay. Ay, awan. Nukas day laang di Charay. Awan sa bale a pagtungpalan ti amin. No saan at ipanagsinada. Una, siyempre, maumamulaang ti anak mo Kas itinakunak. Pinagbalin na abagan ni Anday. Kaputa saanan nga agrekreklamo iti pampamayan ni Charay. Ngam, kasi ti kinunam guryaw lakay. Adalata panakauma. Anya manen di pagpungpungtutam aya. Kasta unay arupangat mong Charay. Ni Andy, mare. Saan ko nadano ni Jay balay dangam? Napan kanunangan ijay. Kasta? Sakit. Nakangega ka dagiti katugangak, mare. Biangot talaunay. Anya? No saan na kanong agbalbalew, amangan no panawan nak ni Andy, mare. Saan ka di akas tamat laang ti imbagakan ka? Wan, sana maaramid ni Andy dayta? Gaputa amok no kasano mo ti panagayat na kanyak, mare. Ti kunam. Anya? Sus, friend. Agpatingga ti anos ti may sa atao no may ruruman launa yan. Apay, irururumin ko ay ti asawak, mare. Katwan mat. Pagbalbalin ng mga andar di saya. Iso analabit na umamatan amakan kantyawan. Iso tubngaran na kan sagpaminsan. Naibagam ti kasta, Jenna. Masurunak mo't ngaminan kan Charay. Pagtungpalan na, agsi naman dagijay. Ay, nangruna ko nam no makabirok ni Andy itinasingpa. Ken, makaipay iti anak ko nam. Tanong, mano atawandan nga agasawa ken Charay ngam awan pay anak da. Bay aminan. Anya ko mati pakasaknaran talaunay kadakwada aya. Unmat kiti ang nasingad lang amin agayem ko ida. Nang runa ken Andy. Kasmatla kanya ka. Nasingad agayam ko ni Charay. Makauma magtante ugaling. Sige man langan. Ada papanak. Papanam. Jay kalapaw ni Andy. Ada lakit ti Jay ang nagpaing. Kunak tumat nga daka dito pare. Uwan pare. Mariknak nga ti banog ko itay. So nga impis nga agawid tay tuloy ko taglaba. Tay nakapanganak ijayan tananang. Nagtarusak dito takinitak dagiti tarakan ko akalding kan dagiti mulak. Ay na, nya ka dito mapaspasamak kada kayo pare. Maumak ngeten maminsan. Putno ngay ay teklawan ni Charay. Ngum maminsan mapampanunot ko amaagak unay. Anya? Amo ka kinamaag ti panang ipapay ko amin na kayat na. Atong palag amin na bilin min no paarawid na. Takait ko lang ipanagnet ti panagayat ko. Aboswan nakmet. Nasaya at na amiris mo dayta pare. Ken pulos ngawan sa ti panagtalag na kanya. Maladawak na asumangput. Nagadon ti sa una. Tirigat na kunampay. Awan mo't araramidan na. Pasaray makitak mo't makichismismis lang kadagitipada na babay ti sangot ti tiyangge. Wano arubayan ti akin arubayan ngayon dagiti agmamarites. Dahil tangarod ka.
San wag sasao? Napambanog ka no? Gamanya ko din nakabanugan na. Awan ba't makita nga naramid na ibalay? Ultimo na nga nan mi tiagsapa. Sang patakto pa lang tiaginaw ka nagluto. Nga oray nabambanog kiti talon. Ay, grabe mat akinasadot. Wano kinasenyora ti asawam. Un nga rod. Sakit pulos nga wan mi tultulong na. Oray igandak la kumamot iti merinda dito'y talon. Windo bangkag. Pulos nga wan. Saan mo tuunayan at tagabuan? Tama nga no, mapasamak ti ibagbagakan ka mauma. Oo, dula amin. Di nakpanawan, tagayat kang agpatpatay unay kanya, pren. Saan aga po nga'y ayatan nakaunay di asawam ka tapos rumatang? Saan ko abasol? No ay ayatin nakman unay ti asawa. Pues, subadamat nga ron day ta apanagayat ti asawam. Kasta mo ti raramidag, mare. Nagkuna, idinto ta, nakarkaro pa ngam tagabo ti tratong kankwana. Kita aman na napasamak. Di nan intuloy ti pinaaramid mo. Kat napan naturog wenno napan naginana ijay kalapaw na. Ay na, Mari Jenna. Tartari maanem ti panagsasaom. Ala, gawit ka ang tamangan no, agririta pa'y. Na, taatapan naksapay. Pagimbagam lang arudan ti ibagbaga. Saan ko akasapulan day tamare? Amukmay ti raramidag. Makabirok ko maiti sa bali ni Andy. Takita, no di agam musay ka adinangan. Kinaluksaw na ka ni Chari. Tapay. Gaputi, panangibaga. Sumadan namit kumati pamatag kan panangilalakin ko na ti asawa na. Oo, na yan. Dayjay laang, tinangguraan na kan ka? Uy, ay na. Talaga nagbali na sensitibo dayjay agayam ko. Saanan sayaan, ti ugali na. Nabayagan, naman ti ugali di gayam mo, Jenna. Bagbagam lata. Wan, kumura man. Saan ka kumaama-uma amang bagbagakan kwa na? Tabarang mamiris ng tumutlang tibidot na. Naku nakpaikan kwa na, asa anak amamati ngay ayatin na ni Andy. Sa impasarunsun ko, anakarkaro pa ngam tagabo ti trato na iti asawa na. Malkat, ngati ko na. Naglipi, sana kinusilapan iti natadam. Oo na yan. Ngam agpaiso ti kunam. Anakarkaro pa ngam tagabo ti trato na kanandi. Inayon ko pa'y nga imbaga, asapay kumata makaan-anos ni Andy. Kandi na mapanunot ti sumapol iti kasukat ni Chari. Anya? Tanong mapasamak tayo ta, amang ano agam musay adinangan. Kait, nagkita kat. Saan aparehas ti ayat daan de kan Chari? Apayan ako namtikas ta. Kapo, napanagkitak. Katjay lang anak ta ti agay ayat. Anya? Ay ayatan unay ti anak ta ni Chari. Ngem panagkitak. Kat saan ama supapakan day ta ti manugang ta. Wan. Agpaisot ako nam, guryaw. Ay, nakasursurunan ti ugali day ti manugang ta pakit. Alangan nga raw pag sinaan ta mo ida. Saan ba't akas ta? Ang kit di. Magbagaan tantumanan di manugang ta. Nasken nga ipakita takin kwa na apat-pat gentaunay di anak ta. Wan. Talaga may ta napatag ni Anday. Ngam no saan nga agbalbalew. Kat dumanon iti punto nga agsinad awan maramidan ta. Takas iti nakunak. Awan anak da akasla na pigsa amang igawid iti panagsinada. Nabambanugak manin. Nagadong may paparamit ya asawa. Kasus. Andy! Sige na ba't ka? Napanan ni Chari, Andy? Anya? Napan nakikaruban sa? Kanayon
unsa makikaaruba. Oh, inaldaw ah. Kasi kaakanayon ti mga nong kadagiti trabaho na kuma iti unag kanwar ti balayaw. Wen, tay ayatek unay ti asawak. Ay, kasken ka kumamot ti masapulak ka lalaki. Ano na, nakagasgasan unay ni Chari. Tayo ayatam unay. Ngam nakamalmalas kamat. Tadi nakamat ammo nga ayatan. Ha? Ang paisumat. Anya ti agpaiso, Jenna? Ni Chari. Ay, At dan samot sa balin nga aramidin nyo. Ano? bakit? Chari, Nabayaga na madmadlaw ko. No agsarsarita kayo adwa kat pasaray agin inisem kayo. Unay kamatan gaya. Di nakampagatapan iti madi ati asawang. Hoy, Jenna! Naku na may di kanyak nga apalan na. Tanian di tinakiasawa ak. Anya din nanggag ko pa'y itay ako na mga agpaiso. Agpaiso nga agin inayat kayo iti asawa. Kasta! Oh! Apay adi ka sumungbat? Apay adi ka magasaw! Isu ka diti kunam nga agpaiso? bakit? San na kam kumamot na pagatapan iti dakes iti kayim mo? Saan asika? Ti pagsalsalud sudak ande! Awan ti relasyon mi iti asawang, friend. Ken? Apay nga rod nga agkaraumay ka dito'y balay? Ken, no agsarsarita kayo iti asawak, nagaragragsak ka? Ha? Chari. Agawid kan? Ket saan kanton nga umay dito'y balay? Diyak kayatin ang makita ta pa nagrup-rupam dito'y! Apayakas di tinaramid mo kini Gina kayim mo. Gaputa nakadidilaw. Lahat niya. Nga adda relasyon nyo ato. Susapo. Ikat laing mo nga agata pitisan na nasayat. Awan relasyon mi kini Gina. Di ka naglibak. May saka mo. Nabayagan apagayam ta ni Gina. Nang runaking ka. Itakas takit din tatapang. Awang ka dit pa nagtalag mo kanyak. Awan. No kasta, sanak nga runay ayatan. Anya? Di pa nagtalag, katukad ni ayat. Andula amin? Sanda ka maloko. Wan nga, agpaiso ti bagak. Hanggang, Nadlaw ko. Ha! Sa bali, ti gagam na iti pan nakipaggayam na kadata. bidot day ta pa nang ipapan mo. Anya bidot alaw-law at umat. Mapangkantog pakawan king kuhana. Anya? Ha? Nambarakon? Tapnosan amarakrak ti pa nagagayim tayo. Ha? Nung ka? Saan ngagpaiso ti atap mo? Si kalang ti babae iti piyak ko. Ay ating kaunay bakit. Isuad di ka kumagatap. Ganda babae. Nang runak ni Gina. Kanya ti kinuna manak. At apan ni Charay nga da relasyon yaw kan Gina. Wala nang. Ay, nagalas ki din ti ugali da dyan nga asawa. Magbagan yung tumangkit di. Mamuma ka talagan. Mala, bayam, nakasaritag tao. Mababay na unay niti kinalaing ng agimon. Talagang awan pa nagtalik na kanya. Ken adon tinangibabainan na kanya. Ay, sana balay kumaan, agimon, no? At nakita na, nga ramid mo. Awan! Amudak mat. Sana ka balasuba sa tao? Ngam iti da iti agundaway. San kon amaanusan? Anya? Sana kon nga gawid di balay mi. Ha? Kahit pagturugam nga rudain. Nagyanak pa lang iya taltalon. Siguro na ulimag ti panunot ko iya. Ay, anak ko ay Kano agawid aki di balay? Ang mga ano sa anak ang makatupil kat madusag ko. Charay, Himaya, tanadamag ka o tinaramid mo ka ni Gina. Nagipulong dyan na laing anak tyo kada kayo, nanang? Wine, kaputan nalaos, tibain na ka ni Gina, iti naramid mo kan kuana. Nasakit tinakam na kan ka, anak ka. Saan na nasaya at ti sobra, akinaimon mo, anak ka. Nanang, nabayagan ang madmadlaw ko. At da pa naggusto ni Jenna iti asawa. Anya? Bagkunam. Kapo,
Tanakaragragsak no kas jay ngagsarsarita da. Umdas ka di daytan. Tapno pagata pamiday ti maday anak gaw. San yun ngay kalintigan di anak yo? Hay, ken sandak mo na bagbagaan nanang? Ay, isuwa. Jay nalaing nga anak yo ababaero ti bagbagaan nyo nanang. Tagabuan na ka manan di asawa. Masapol. Ginanaka pa'y laeng. Un ka di. Ay, tinasaya agad kumuyog ka kanyak inton mapanak makibuda. Oh, asino tag ka sa tatang? Di anak ni uncle mo amundong. May kantaw. Un, bareng palubusan na ka ti asawa. Ikad ka sa nung aruda no di nakapalubusan. Ay, makaumayak matlata. Sana ko na pander matkidiya. Sigurado ka? Sa anak pa ikat nga gaw din hindi balaya. Kunahayon sa. Anya? Ijayak latan kalapaw ko. Naimbagi jay tawan mangeg ko ang ngaw-ngaw. Kanawan mangibabawon kanya. Isot ko na kanya bakay. Anya ti kayat nasawa ni ti dayta lakay. Apay, nga iso ti pimanaw ijay balayda. Ikit bayam Saan mo't nga sa apuoran ni Charity Balayda? Wine, ngam ti dakas na. Katad-adan nga tapon na nga da relasyon da Gina ken Anday nukasta. Uray atap na manipod dapan. Aging gay ti murdog ti buok na. Nusan mo't apudnaw. Ay, aniyan. Kan, adagayam na damag ko kan mundong nga ama ni Jenna. Anya day talakay. Agpakasar ka daw iti mabiig. Ne mundong. Wen, kit datakano ti may sa pares ang mga anak. Asino mo nga iti pakasaran ni mundong nga anak na? Saan nangarod nga imbaga? Umaydan tulad takanon agawes dagiti masaknan. Talaga saanin asumang puti awanan pa in alalaki. Ta siguro, agsinsin-narak da ka ni Jenna di kalapaw. Makita da. Sana mabalin na lukon na ak. Katday Jay mo ta Jenna. Kunak na nasingpat. Ang gayam. Kabit na di ampang. Kumakabit mo't da Jay bimbalbalasangan. Masapol ang maripot ko dagiti awanan pain. Tano po no ti atap ko. Paibalot ko ida. Jak ipalubos akas talatan ti panangagaw kanyak day di Jenna kini ande. Mayat ating danggan na talaga ti paborito makantahan di. Isot liwliwag di ti pangkag kentalon ko. Nagmaymay sa ak. Nagmayatan? Nagatugayam ti mula manatang. Isot ti pangipapaayak iti panahon ko. Wari kas kasanon. Nadamat makwarta. Kasano kayo nga rudan kan Chari? Makalawasan saan ka nagawid. Kasta ka di? Kita alag dahi ti agundaway. Ngagkid daw iti dispensar king ka, Jean. Andi. Kas lang awan naggayiman nyo. Atapan nakit din, nga da relasyon ta. Iso nga ron. Saan nalaang nga amo ti kinapudno? Kinapudno nga? Makiasawa ako. Agpesyo? Wan, kat datatang mo ti may sa kadagiti ninong kan ninang ni. Oh, kasta ka di. Wan, Andi. Alang nga ron nun. Iburasan na kun iti ibagbagak kan kaanata nga pagatgatang ni nanang. Tani, aldawan. Agluto akpay. Oh, sige. Dito ikang rodlinong. Ta iburasan ka. Oh, adto yan. Ano samon? Mano, ti bayad na. Sus, day talang mat. Pangramanan yun kadagiti bunga timulak. Iso Pababain pa ikit din. Saan mapanunutin day ta? Si kakit di man. Chari. Ni Chari. Anya nga ikatpot mo ti atap ko? Chari. Kwa. Sige, Andi. Mapanakon. Ay! Di ka pumanaw. Ampang.
Ibatam tinagyan ko, Chari. Batang? Oh, kalbun ka! Chari! Anya ka naramidam? May sakamat babae! Saan mo nga muti sasawam? Anya, saan? Diyak na impagarot kasi katimang rak-rak iti relasyon ni gagasawa, Jenna. Saan ko nga mo ti ibagbaga? Anya, saan ko ka mo? No, anya ti atap mo. Sana po nun na ita. Imayak dito'y. Tab gumatang at itibungat natang ni Andy. Patsik ka di na itangay bagam, ha? Isa sa anan asumang sangput balay tinalaing alalaki, tag sinsinara kayo gayam. Nagdakas ka din di pa nagkitkitang kanya. Nagkadito talaga. Kasunan! Saan mo nga muti sasawam nga min, Chari? Saan? Agtama ka! Ibatam, takitaat na anya ti mapasamak kan ko na. Aglablabosan. Gaputapod no ti bagbaga, ampang ka. Ampang? Wano sikat ti ampang? Panawan kayo ang langit. Hoy, saan ka pumanaw? Saan ta penalpas ng sarita? Subardan ka ko na! Subardan ka! Kababay din na pasamak na. Anya laki din ti asawa. Mapana kaya balay da Gina. Kahit Kidawa kiti dispenser. ayan nga rudan ti asawam ita. Saan ko nga mo? Pinanawa kaya kalapaw. Aglablabos mat nga may. Di nakpul si babay na. Awan mat nga may ng pagnaan ti pamagbaga kinkwana. Uri ka sana ti panagayat ko kingkuhana. No aglablabos mo ten. Ay, sa nabali. Sa nabali ang maawanan ako ni ti asawa. Anak ka. Agbiagak mo't nga tangawan babae, nana. Asimat di anak ta, goryo lakay. Ay, kunam nga raud. Ay na, unay agasgasat ti anak ta aya. Saan ta pailaan na daan iti apo agsinadaan. Nya nga tano, kasarita tamanan, anasaya at ni Charay. Ay, padasan ta. Barang no adapay pagnaan ti panakisarita. Adaman, wano saan, kasarita talata ah. Day tamot ti rumbang. Iso Wen, bursa. On kasi tinatanang ken nasaya at apan nakisarita. Eh, no dumngag ngam kastay na kunakon. No saan na dumngag, makamaw ni ti biyag na. Dalabit, talaga asaan ta maadaan iti apaw. Apay nin may kandi. Ang mga naumay manan manggulo ti asawam. Di nan marami dayta. San kun nga ipalubos nga ibabay naklaunay. Ibaba na launay ti dayaw kang kinatawag. Saan ko akayat ti may ramraman nin Andy? Nangruna kat sumangputan tagbaling nga asawak. Pasensya ka. Saan ko ngamin nga amo? Ta nagbalin na kasday ni Chari. Naunday apanawan ang nagbalin kami anasingad ngagkayam. Apay mo ta na kasday ita. Di na ngamin maaklo na kabaalak at ubngaran. Apas pasuro taklatan. Gaputain karik nga yatak. Kansan kunto nga ipaayan iti pagsakitan tinakam na. Ngam unfair dayta. Kuma, agpada kayo nga agay ayat tunggal mesa. Kuma, ngam inabuso na mati kinaanos kin panagayat ko. Anya nga ron ti plano mita. Ay, pimbanaw ko niya balay mi. Pag nagadaklangan ni diya kalapaw ko iji talon. Ino agawid ak iji kadatatang. Nagkasang matun ti nagtungpalan niyo. Awan mabalin. Awan sirpi na ngagdin na kami pa. Lukas diyamot lang ti aramid na. Pulos ajak marik na ti panagayat na. apay mo't ngamin nakasjay ni Chari. Nalabas ti kinasadot na. Mas naawak nga ron. Pulos, adi makaaw-awak. Ken, awan pa nagtalak na iti asawa na kunam. Agasom dayta. Ultimo sika kat nagimunan na. Iso nga ron. No pahi. Ideal man ko ni Andy. Awan makunam kan kuana. Pudno ti kunam, Jenna. Ngam di namat kaya tasawon. Asulisugak weno makikabitak kan kuana. Ultimo sika agayem na. Napukaw ti panagtalak na kan ka. Wenaldrin, kat ti kinagurak launay. Dagitiin sa usawang na ang kakadakas kontra kanya. Iso tinutupa ako na. Gusto lang ti naramid mo? Tapno agnakam?
Anya ka diti bagayo, tatang. Ay, kas naganak. Agrebengan may ti mangurnos kada kayo nga agasawa. Wan, tiyari anak. Legal nga agasawa kayo kan ande. Nupay aging gaita, kitawan pa'y anak yaw. Saan mi akayat nga agsina kayo? Kat no pimano. Gaputa dinan maanusan ter aramidak. Saan mo nga ibaga? Kapag tintinulungan na ka. Gamkit eh. Kat milaeng amalawlawagan ti panunod mo. Kat urnusin nyo kumati amin. Kasan mo maurnos kat dayjay pimanaw? Siguro, tapno nawayadan ni di kabit na. Talaga akas tagayam ti pamatim. Nga da relasyon da iti gayam mo. Linaksid ko na gayam ni Jenna. Kaniyan? Nagdakkel abidot mo day ta. Ambum kade amasaksakitan kami mo't anaganak kenkwana. Iti kasta nga iwarwaras mo. Agraman panangan under mo iti anak may. Ang ado ti saan mo nga amaw. Nang runa iti maipapankin dyan na. Pudno day da. Sumangputan ti mga sawa kenkwana. Katagkasartan. Nasingid damot nga agayam ken andi. So akas day laangan ti kinadeket da ken agagayam kayo man saan ka day? Ang mas daaw kami. Nagbalin ka ang managatap launay. Oh, kanya. Kaya't mo ang maurnos pa iti amin kada kayaw. Ha? Talaga nga yung papati munti nagnaditik kalapaw mo iti talon, bro. Wana, bro Aldrin. Saklatan ti pimanaw iti palay mo. Yung apay nga yung palubos mo, asika ti pimanaw. Binayam kumaan ni Chari ti pimanaw. Bay amlat na nakasana. Kasi man, nisot papanaw. Gasum day ta. Uri kasto iti mapaspasamak kada kayo ita. Kat dalat tapay kanang ipatag mo kenkwana. Uwan bro. Balan mo dapay namnamang agbalbaliw. Kan makaamiris. Kat no bilang, hawatong pay mat bro. Kaya't mo ngagsinublan kayo. Ikakiti kundaway. Nulagid di tagbalbaliw. Adda nga tapay pa nagbalbaliw ti kasdi a tao. Tunggal tao. Adala tagundaway nang agbalbaliw. No, kayat na. Tas lang nga awan ken Chari ti kasta bro. Aldrin, santa ko man napagsaritaan pa dita. Nakigtutak nga rod iti naamwa ka nagre-read akan Jenna. Kun nagkinabil dan sapay. Saan nga minin na nakatagpaligina kat tinutupan na ni Chari? Ita, awanan. Awansan ti makigayam kenkwana. Uray dagiti katropa na chismosa. Sandan akayat akadwa. Ha? Kasta ka di? No ako umong da kanukat mapasungadan da ni Chari. Agpapanaw dan. Dayta, tinagangganap na. Un bro, gusto ta kunam. Kat sapay la kuma. Tama ka amiris kat agbalbaloy mutlaang. Sapay la ko ma. Napan kinasarita datatang kinanan ko. San ko lang nga mo? Nanya ti banag ti panagsasarita. Kinasarita me. Saan mi nga amo no? Impangag na kami ken tatang mo no saan? Nanang? Natangkelat tati madi apamati na. Nga adda relasyon nyo ken Jenna. Napamulagat iti imbagami. Adandanin agkasar ni Jenna. Kasta ka di? Sapay la kumaa. Makam amiris. Kat umay agkid daw iti pamakawan ken ka. Urayak nanang. No agkari kan ipakita na lakid di ngagbalbaliw. Kahit kumot ngagsinublian kami. Ayun Ngam no kasjay na laang ay paiamong. Siya kun ti mangibaga nga uray saan kumaarumbang. Isinam lagag. Nanang? An-anwam ti asawa no pagbalinan na kamatlaang nga bagaan. Ay, atik ni Hanti. Diyak kahit na mapukaw ti biyak ko. Nga mabayin na kamasidad ka ko na. Saan nagsiguro na kayat? Pudno, aglablabasak. Yung saan pa'y mat nga ta naladaw ti amin. Nung kasano, awanin rupa kasumango ganun pa na. Oh, Chari. Sikamot gayam ti masabat ko. Aldrin, Oh, kumusta kan? sana nasayaan.
Kasano ako na masan anasayaat? Ket awanen ti kagurguram unay a tao iti balayo. Ha? Saan ka di? Ngam, aguray ka. Kunam ka di asan anasayaat? Taawanen tay bag-en mo wenno babaunam? Anya? Ay, sorry ah. No anya laditan ti ibagbagak met. Okay lang, no pagnumat. Pinagbalin ko abag-en mo no, kasla tagabo ni Andy. Katamom ka di. Mamati ka man huno saan. Nakameris ako. Ay? Kaya't kumata kasarita ni Andy, ngam awan rupa ka sumahon ko na. Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan. Ngam di nakayatan. Pimanaw niya balay. Awan maramidak, no di nakon kayat. Awan maramidak, basta makapagkid daw ti pamakawan, pumanaw ako. Pumanaw ka kunam? Agawid aklangan ni dyan lugar mi. Makitak, saan ako na may kariyag na dito lugar yun. Nang ronak at may kamkamang aklaan. Kasta ka di. Kasaritam ah. Adala nga jay talon na. Mas asyanak nga rod kan kwa na. Kasla pimpiman ni jay. San na deserve ti kasya kasasaad. Tanagsaya at atao ni Andy. Ay, no amumla ko ma. Idi adda kami iti club. Oray medyo nakainuman. Tan milata na pilit amang table. Di na kanukayat at ulawan tinagkinarian nyo iti sangot ti altar. Anya? Intortolid ko timay dito eh. Uri awan rupa ka sumangutan ka. Jari, Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan. Sakbaya pumanawak. pumanaw ka. Naamiris kun. Dakila bidot ko tinakurangak kan ka kasasawa. Kastamot din ti panang tagabok kan ka. Panagabusok ti kinasayat mo. Ipabalon mo lang kanya ako di pamakawan mo, Andy. Jari, Siguro. Saan pa'y matandala daw ti amin? Mabalin mo tabaliwak ti kababalin ko. Iso apa nga asim. Pakawanan na kon. Pakawanan na. Sakbay apumanawak. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.